Parmi les nombreux élèves et disciples de Yehudi Menuhin, c'est peut-être Volker Biesenbender qui incarne aujourd'hui de la façon la plus audacieuse la manière Menuhin, au moins pour ce qui concerne les échanges musicaux interculturels. Das Gefühl, dass da irgendwie in der Industriezivilisation etwas zu heilen ist, das war ja auch in der Frühphase ganz verbreitet, auch außerhalb der Nazis. Diese industrielle Zivilisation ist irgendwie an ein Ende gekommen. Entfremdung. Jetzt muss ein neuer Impuls kommen. Der Speer hat ja auch den Wilhelm insofern gerettet, indem er ihm gesagt hat, hören Sie mal, ich höre, dass Sie noch Konzerte haben in Genf. Sie können doch jetzt schon rübergehen. Der Speer war ja an sich ein Verehrer vom Wilhelm gewesen, ja, aus der Mannheimer Zeit. Mein Vater war Knüppelfahrer. Also jetzt erzähle ich einfach mal die Geschichte. Was ist das genau gewesen? Jetzt muss ich mir noch mal erzählen. Deine Mutter, die war ja viel jünger. Deswegen war sie ja bei die. Wo war die evakuiert? Die war doch auch weg mit der Hitlerjugend. War die nicht in Österreich war die. Die war nicht evakuiert. Doch, die war da auch weg. Die waren da alle weg. Ja, durch die BDM. Die war doch die Gauleiterin, ne? War die Gauleiterin? Ja, ich weiß nicht. Die war aber irgendeine Leiterin. Die war BDM-Führerin. BDM-Führerin. Volker Biesenbender est né en 1950 à Duisburg, une petite cité industrielle du nord-ouest de l'Allemagne. En voyant ces photos, on peut se demander ce qui a amené un jeune homme doué, issu d'une famille allemande ordinaire, à quitter la voie toute tracée de la carrière musicale classique pour jouer avec des musiciens tziganes et juifs et apprendre le yiddish. À 15 ans, grâce à un industriel ami de Menuhin, Volker a pu partir en Angleterre pour suivre ses études de violon à l'école Menuhin. Pour des gens comme Volker Biesenbender ou comme Nigel Kennedy, l'école Menuhin a été le passeport pour un voyage qui dure encore. Depuis cette époque, inspiré par les idées non conformistes de Menuhin, Volker a toujours fait de la musique en refusant les frontières, qu'elles soient nationales, sociales ou autres. Il n'avait pas choisi la voie la plus facile. Dans toute l'Europe,
On cherchait à rompre avec le passé, mais en Allemagne, ces mouvements ont pu prendre une tournure très violente, avec des leaders comme Rudi Dutschke ou Bader et Meinhof. Für viele junge Menschen war die europäisch-abendländische Musik in gewisser Weise diskreditiert. Sie war durch das Bürgertum vereinnahmt, die Konzertsäle, die Opernhäuser. Das war museal, das war langweilig. Das war die alte Kultur, das war geradezu kontaminiert. Das ist wirklich, ja, das ist Hippie-Kleidung, um Gottes Willen, ja. Das waren Zeiten. Wir haben uns regelmäßig jeden Tag oder fast jeden Tag an die Hauptpost gestellt und haben da bis zu 2-3 Stunden gespielt. Und da man Straßenmusiker eigentlich um diese Zeit noch nicht kannte, haben wir da also beneidenswert viel Geld dabei verdient und so viel Geld, dass ich eigentlich keine Lust hatte, irgendwas anderes noch zu machen. Das Lustige ist, dass ich hatte in Israel gelebt, war sehr fasziniert von jüdischer und jiddischer Kultur vor allen Dingen. Also ich wollte nie Hebräisch lernen, immer Jiddisch. Pierre aus einem internationalistischen, kommunistischen Hintergrund, also sein Vater war kommunistischer Gewerkschafter gewesen, soviel ich weiß. Und da war das Thema Jüdisch sein eigentlich eher ärgerlich. Man wollte nicht Jude, sondern man wollte Mensch sein. Da war eigentlich die Situation, dass ich dem Pierre irgendwo zu seinen jiddischen Wurzeln wieder verholfen habe. Und nachdem wir dann nicht mehr gespielt haben, also wir haben dann 10 Jahre lang unter anderem eben jiddische Lieder und jiddische Stücke gespielt. For a long time I didn't have contact with Menuhin, and then after 10 years not seeing him, we just went there with, you didn't get to know Pierre. Well, I began with him here on the streets of Basel, and then I thought, well, let's go to Menuhin and show what we do. And he was completely overwhelmed, but not about the fact how beautifully we played, but just because he said, well, that's not possible. A German and the other world is getting a better place slowly. And I never had thought before, okay, well, he's Jewish, Yiddish songs, wonderful. I had not thought that there is something strange. And Menuhin, but this is now again possible. I cannot believe it. Oh, how nice. He has theories about never working. Really? Yes. Not quite. That's a very wrong way of saying it. Teach us this serious. Yeah, but he doesn't waste He's time. a real example of your school, isn't it? But he's a reaction to the school. My theory of playing easy, it's very similar to what you are preaching. Und das ist 20 Jahre her. Oh, it's wonderful. Really, I think the culture is very important
the culture, the Jewish culture, and the German culture. I think they have a lot common together. Well, culture can bring people together. Avec l'acteur Buddy Elias, Bisenbender a monté un programme musical et littéraire qui souligne la continuité entre les cultures yiddish et allemandes du Moyen-Âge jusqu'à nos jours, malgré les années 1939-1945. Goethe et Heine y côtoient Mendele et Bashevis Singer. Schubert, la musique Klezmer. Il faut peut-être rappeler que Buddy Elias est le plus proche parent aujourd'hui vivant d'Anne Frank. Jeden, hat gesagt, jeden. Kommt zu gehen und hört mich aus. Und alle Jeden seien gekommen, haben sich herumgestellt um ihn. Der Schwarze hat noch einmal gemacht, trommt der Raum. Und dann hat er gesagt, jeden, hat er gesagt, jeden, am kommenden Mittwoch, es wird kommen in euer Städtel Motje Schaffer. Certains noms importants qui ont jalonné la carrière de Volker Bisenbender sont en relation avec le judaïsme, et plus particulièrement avec Yehudi Menuhin. Avoda, nom de la formation musicale avec laquelle il joue depuis le plus longtemps et très régulièrement, est aussi le nom d'une pièce écrite pour Menuhin par le compositeur juif américain Ernst Bloch. Une pièce que le trio joue d'ailleurs très souvent. En hébreu, le mot avoda signifie travail. Et dans le contexte musical, il prend le sens d'œuvres sacrées ou d'adoration, comme dans Avodat Kodesh. Le premier enfant de Volker porte le nom de la fille de Menuhin, Zamira, autre mot hébreu qui désigne un chant ou une mélodie, par exemple un chant d'oiseau. En 1973, Volker est allé en Israël pour être l'élève d'un autre violoniste juif, Rami Shevelov. Ce fut l'occasion pour lui de se familiariser avec le judaïsme et d'apprendre le yiddish. Dans le même esprit, en 1987, il est parti en Inde, pays d'origine de tous les tziganes du monde. I was in Madras and then I was playing with Ala Rakka and Subramanian. Yes. And then I met the Indian violinist that you met first, with whom you got in contact with in 1954. Yes.
Asien gefahren, nach Indien, haben Gurus gehabt, mit denen sie meditiert haben, über die Musik oder mit der Musik, Klang-Yoga, Nada-Yoga. Aber ich fand immer, dass von diesem Punkt an, das braucht man gar nicht. Nada-Yoga kann auch ein Streichquartett, ein Streichquintett von Mozart sein oder eine Klaviersonate von Schumann oder von Schubert oder eine späte Symphonie von Joseph Haydn oder eine Partita von Johann Sebastian Bach. Bien que Volker Biesenbender ait fait d'autres voyages, jouant par exemple avec les Bédouins du désert du Sinaï et avec les Indiens de la forêt amazonienne, son intérêt pour les traditions juives et tziganes ne s'est jamais démenti. Et sa collaboration avec des musiciens qui représentent ces deux traditions est devenue une part permanente de son activité. Il n'est pas indifférent de mentionner que les tziganes d'Europe, comme les juifs, ont été l'objet de discrimination et de la persécution nazie. Den Volker habe ich kennengelernt über Klaus Bruder, oder? Ja. Ja. Also unser Akkordeonist von Avoda hat früher der erste, also ein wunderbarer Akkordeonist. Er war der einzige Nicht-Zigeuner in Titi Wintersteins Gruppe. Probleme, was zwischen uns ist und zwischen Deutschen, dass wir mit der Musik das ein bisschen verständigen, dass wir uns mal ein bisschen Kontakt haben. Wenn das mal zutrifft, weißt du, ich glaube dann wird es besser, denke ich mal. Und ich versuche nicht wieder Titi zu werden und der Titi versucht nicht mein System zu haben. Wir sind Brüder und wir funktionieren nebeneinander. Ja. Oh,
policijos, kaj halka tunet kaj. Isai donare policai. Tomatseko tiganos, kaveto matsega. Isai donare policai. Isai donare policai. Tomatseko tiganos, kaveto matsega. Isai donare policai. Une réponse possible à la question posée au début de ce film, qu'est-ce qui a amené un jeune homme doué, issu d'une famille allemande ordinaire, à quitter la voie toute tracée de la carrière musicale classique, est peut-être la découverte par le jeune Volker de ce qui s'était passé en Allemagne pendant la Deuxième Guerre mondiale. Le soutien actif de certains membres de sa famille au régime nazi, le suicide en 1968 de son père, ambulancier pendant la guerre, tourmenté par les souvenirs de cette époque. Sa propre maison construite sur un ancien camp de concentration. Kornstraße fing das Lager an. Kornstraße, wo ist das? Eine Straße da hinter dem weißen Baum noch eine Straße weiter. Also da erinnern Sie sich auch noch dran? Ja, selbstverständlich. Wir haben an Kinder den trocken Brot gegeben. Ja? Obwohl das sau gefährlich war damals. Ja. Les parents de Volker Biesenbender se sont rencontrés en 1945 dans un camp de prisonniers de guerre allemand. Pendant ces mêmes années de l'immédiate après-guerre, en 1947, Yehudi Menuhin jouait pour les survivants juifs de l'Holocauste dans le camp pour personnes déplacées de Düppel, près de Berlin. Ces concerts ont suscité un grand scandale dans le camp parce que Menuhin avait été le premier musicien juif, après la guerre, à rejouer avec Wilhelm Furtwängler et le Philharmonique de Berlin, tendant ainsi la main à ce chef d'orchestre à la réputation sulfureuse. C'était en quelque sorte un héritage musical avant la lettre pour celui qui, bien plus tard, allait devenir l'élève et l'ami de Menuhin. Das sind Zeiten, an die kann ich mich eigentlich auch noch ganz gut erinnern. Also ich bin 10 Jahre später, aber auch da, die Trümmer waren weggeräumt, aber die Ruinen waren noch da. Also wir waren genauso angezogen. Also das ist eigentlich meine Generation. Und die Zeiten, die tragen wir heute noch als Rucksack auf der Schulter. Also davon kommt unsere Generation nicht mehr los.